Budget berapa? Nah, buat yang kemarin gue posting itu harganya 135 juta aja. Tahunnya 2018, udah pakai velg racing yang 15 sama jok patin bagian dalamnya ya. Udah dipasang jok sampai sarung setir, sarung persneling juga udah diganti. Sampai plafon juga udah diganti. 135 juta aja. Udah tinggal pakai, udah free penyapisan, perolian, pajaknya hidup, platnya putih. Langsung tinggal pakai aja udah. Kalau mau dikirim ke luar kota tinggal bayar ekspedisinya aja. Gitu ya, Bang tuh ya. 135 juta. Gitu aja.